semuanya, kembali lagi dengan aku Kaira. Jadi aku sudah punya orotan glitter nih, shiny. Bolpen shiny juga. Kurang apa? Oh iya, kurang buku guys. Jadi langsung aja kita bongkar. Udah datang guys. Ya jadi ini udah datang dari tadi pas aku les. Oke, ini ya kita unboxing. Sebelum kita unboxing kita review dulu. Nah ini tuh ya kayak berbulu biasa, tapi ini tuh bedanya Jumbo Fluffy Scratchbook. Ini itu 160 page, 160 halaman, banyak ya. Ini jumbo plus halamannya banyak. Sekarang kita coba unboxing. Unboxing guys. Langsung aja kita unboxing. Oke guys, kita unboxing. Satisfying. Oh, bulunya lembut banget guys. Kita buka. Lembut banget guys, kayak bantal. Tuh, lihat bisa diginiin. Tuh. Ih, satisfying banget sih ya. Ini bagus sih. Tuh. Coba kita buka sekarang. Aduh. Besar banget guys. Sampai bisa aku gambar buat gambar kayak papi menantar guys. Ya pokoknya segitu deh. Ini kayaknya udah glittery, jadi aku bisa kayak gini. Ya, ini ya, yang glittery juga tulis gitu. Oh ini kayak bantal, jadi bisa dibawa tidur ini. Tuh lihat. Enak kan? Enak banget rasanya, kayak buat tidur itu enak banget gitu. Oke deh guys, sekian dulu video aku. Jangan lupa diklik tombol like, di share dan di subscribe. See you guys, thank you for watching, bye bye.